leli ie. E vivi atu ia tu oe mea umana e whai. E whawhetai atu fo i atu oe o tangata mi o tu. I tau tala atu i lato i mamalo o lo malo. Ma tau tau atu i lo mana. Tātou foi tau whatas. I ino le ni e tau atu e longu. Whawhakai e te ngata uma o longu suafa i e. Whawavau lau. Tātou te tau. We come to worship you, O God. And we ask for your Holy Spirit to come into our hearts, so we may worship you in truth and in spirit. Toi poto mai lau e kalesia I le neitai a fou o lou sapats. Mātou te pulu na wina ai le afio mai o lou angana le atua. E te whapa ia ina le neisa uninga a toa mo mātou mo tangata. Le mawhai ai o na mātou wofo ina atu le nei tāpua ina. I le anganga ma le wha maoni la. Le mātou wala au e ala I lou suafa Yesu. Amen. Ngā tātou vi atu I le atua I le pese lima. Lima le pese tātou te vi ai I le atua.
o le whaitawina o tusi pa ia, o le tātou tusi whaitau le neika e ao, tusa ai ma le tusi whaitau aso a le karesi a wao, e whakasa, ngā wenga lau apostolo no mata muamua, a mata le whaitau mai le whai muamua e whaangata mai le whai upoes fumaltasi. Lusi o ngā wenga, tau muamua, ngā tātou whaitau whelawhalawha e mai le whai upo muamua, e io atu i le whai upoes fumaltasi. A whonga maia, inisio a whiompa ia o tātou hoi. Teo whiloe, o tūsia le ulua i tala, i mea umalawa na mata o na whaia i Yesu maa o atu. Mawai mo me tūngā, no ia whailoa tua i lea o ia e ia lawa ia te ilatou, o toe soifua mai. O whaamaonia i whailonga e tele. Whaanga furu po ua i loa ai o ia e ilatou. Ma na whetala i atu i mea ala maa lo o le tua. Wana baptiso lava Ioane i le vai. A o tou, baptiso ina o tou le ngāna pa ia. E le tele ni aso e vahai. O tou i lato, mato kisili e le ia te ia. O hapea mai. E ie, o na pone ie, Aua whetore i atu o ia i ate i lato. E le tusa no tau i loa o na pō, ma o na tau sanga. O tuku e te mai i lana lava puli. Ate i loa, e a hawa e o tau i mana. E a hawa i pura lava pa i e unga i ate o tau. Ai hoi o tau mo i mawi i ate a o i o sarema. Ai i kai au malawa i tama o i o tama. Mo whetala i atu ia mea, ona si tia le o ia, o lātou o wawa ai atu. O vea foi o ia i le ao na i o lātou ruma. O lātou ruma tai a e rana, a o loa e o ia, a o te hoi, te hate to a rua o tu mai a te lātou o kusina. Pei kau mare whai upo e sfuru maritasi. Ai, o tō tamata kanalai ai. Te ame e tō te kua, ma ai i rani. E sure nā, wāmi nā e na ia tō tō te lana. Whapea me tō e whio mai o ia, e o no nā whio atu le lani o tō wāma ai ai. Ia whamanuia mai le atua, ia nā whiopa ia sa tātou whaitau ma whalongolongo i ai. Ia tū mau ia te ia le vi inga, nei māsa umai o i le whalavavau lava. Amen. Ol pese se lau luas fumale lima, tātou te vi ai i le atu. Se lau luas fumale lima le pese. Hallelujah.
Tātou tō mānatu I alofa ma le ang le lei o le tua. I o tō soifua ma le tātou wola. E ala I lana tausina, wana whanuianga, lana puipuinga. I aso e tele o le soifua. O ia, whanu foilo o tō soifua ma le tātou wola I le neikaya. Nona alofa tele mai. O mafua ai o na tātou poto, le nei tai au fau, tai au mani. O maia, te o tātou tutaro, whamaulango I luma o le atu. Hea le tātou tātou sama, tātou ifo, mastaro I le atu. Le atua pa ia. Al whae manuia, lau e kālesia mo tangata I le netaia. Mātou whenwai fia, ma o tangata e meisio na I o mātou ainga, asi mai, ma whai o na mātou whai tāpua iu. Whatasi le netaia. E malanga ina fo'i au tangata, whātua tua. Ia mātou te whewa I lava e kaula I lava, o mātou wa ai I lava fio le atu. O wā o le atu o le ola, o le atu o le malosi, o le atu o whamanu yanga. Wā o lau fio lena e hao o ina I mātou. Mātou te foi atu I lau fio. Sa ili atu I lau fio. Ma tui atu. Ea iai se mea mātou te mara na o atu. Ea iai ni whawhita uli I lo mātou wala. Au le mafu anga fu I leo le toe po to poto o lau e kāresia. Le ngata o le nei e kāresia. Au e kāresia keresiana uma o e whatuatua ma talitonga. I le li o Jesu Keriso o le whaola o te ngata uma. O le tupu o tupu. O le li o le ola. Koe poto manuia lau e kāresia mo tangata I le neitaia. I o mātou o mai e vivi ma whawhitaia le siri ese lea o lau o fio le atua. Ua o ai e le tangata. E asi mai. Nā o I mātou o tangata le atua toa. O tangata e whale tonu I lo tātou wawhianga. E whatai le atu. O lau fio rena e whaia I mātou unu. Pele I lau fio. O tangata. O le pare aliki o lau fuafuanga. Ale nare whanau na uma o mātou tangata le atua I le neikaia. Wa e ui lava I mātou tangata whaalongo tā ma le usu I stai. I lau o fio ma o folfolanga ma polo I. Ai ta tau lava ia I mātou. O na mātou sa ili atu pēr ma whaafo I atu le viinga ma le whaaftai. E sula I mai lo alofa tele mai. Whaaftai toma, whaaftai lau tausina, I o mātou toma ma tina mātutu. Whaaftai lo fiso swani mai I lau ngā luel.
o mātou tā mawhai e ātia. Pa tupu te leina lau whina ngalo au lau tala lelei ia Iesu Kristo. Ia mātou au auna ma tau tua lau whi. Pa aftai le tele ma le ano no aku. O au whaamanu yanga o mātou tuwhi tau whao i le aso. Ma li aso. Pa aftai me alofa ese. O e whaamanu ai tangata. O ngā lue ai, au auna ai, na whaafoi atu le vi ima i lau whi. Pa aftai no le eitai au mātou o fia le atua. Poto mai ai lau whanau. Sa mātou vau ese futia o sou. Ka ngata malana. Au leo e toi poto i mātou. Aftai. Aftai le tua i lo lawe ima i soi fua malau. Kui kuinga i mātou uma. Ie mātou tua e yo lawa i mātou whanau. Aftai ma Ngau maea manuia ngā ruenga o le nawa i asu. Sa whea ngai mautanga. Wa o onga fōi al whanau. Le meisio me o mātu to maa mutina no whamuri. Tōnu o mātu a ina. Whai le whaiwa o le tāpo ina. E aro whaiwa o tangata. Au ma ngā ruenga māsani. Tiu te ma whaiwa o e wala wina ai. O mātu tangata. I ia lava lau fio le tu. I lau pui puinga. Ngā ro maua lunga pēa ro lofi. I lunga ia i mātou lunga i le kai. Ai tau a lunga lava le mātou whaafitai. I lo mātou ali o Iesu Kristo. I lona lava soi fua ato toa na ofo ina mai. O le tau langa e Cccas. O langa ola, o langa e whauwa. Na ia saulia mo le tongi o la ina o i mātou uma o au whanau a anasana. Mātou whape atu, tu maula ia i lau fio le vi inga, le whamanu ma le whanetanga. Nei māsu uma e o i le whaua. Le atu. Tau lava e o mātou nutu, o mātou laulo whiwa, o sisi ese, ma loma mana. E o le tusa lava, au iona, maanga, o mātou whaiwa. Whaia i o luma, ma lau sila whana pa ia. O mātou au iona, tau talanga e whaia pēa, le tusa ma lau whaafonga. So mātou whaamau lunga, mai whasau sini. Lolo mātou au onga whaataetae a lunga i lo whina ngalo. Ala i o mātou tofi, ma tiute o wala wina ai o mātou tangata. O le fuli tua pēa o mātou manatu, o mātou manao. O whaia pēa o mātou mana ona. E whātua nai lau whina ngalo mo i mātou. Ele foi o kaimi ua whapai e o tangata. Whaitaua o a whionpa ia. O mātou au tae te talo i lau whi. Tele o taimi maso. Ua whaia pēa o mātou lopo, ma tuna maunga o soi fuanga. O manatu ifo o poto, mata mai te mata mai loa me uma. Mo ngaro ai o na sa idi atu i lau fio le atu. Lau whaasino maanga mo i mātou. O mātou o atu whatasi i le nei tu asu, mai nei taia, le atu. O i mātou lava o tangata anasa.
Whamangaro mai le whonga lau I karesia mo tangata I le neitaia. Lau lavo le maliuma le soi fua manu malo Yesu. Whamangaro na whamamai na ai I mato umara o mato tangata palakula ama le lea I uru. Awa o mai mato whaatonu mai lau e karesia. Iala te tau ma le maala a meo tonu, le au na mātou sāwali. O mātou iai le neifo launa ma le neiso e fua. E soso ni mai lo mātou vai ma le le atoto. Whasaunia I mātou huma le atua. O wāra no launa wenga tala. O lau e karesia o ofo ina kuai le soifua ma le ola. E au auna ma tau kua. Lau o fio le atua soifua. Tamanuia lau e karesia le. I au auna ngā rue o afionga I tia kono ma whaikua. I nā tia kono. Mafutanga ati nā. Au auna o ao ma whaikua. Tupulanga te le vau le au ngā sosale au whaipesi. O la ia o lau I karesia e langolang sua mātia e. Lou whina ngalo le aku. Whamanuia ia I lato. Wesi le fia le atua. Nei o mātou ainga o te maa mo tina e o lau I whanau. Ma whai una mātou whaitapu inga I le neitaia. A lofa mia a lātou whamoe moe. Ngā luenga, a meisi o whai ngā maro longa. O a o onga fo I ale whanau. Whamanuia atu lau fio le atu. Mātou tālo le atua o le manuia o mātou whanau. I e tausi lava mai whana witi o lāku tutua. I e whamanuia a o onga nai whanau. Whakupoto ina I lāto. Sosoani a lāku sairininga ma o onga. I a whamanuia o lāku luma na e moa taia. Mātou te tālo fo I le atua. Mare tua mare alofa. O tangata o lo māwhatia ma tina ina. E o lo whata o to lia I tonu a ina whapea te tonu o whana. Le ai lava se malosi o I tonu. Le ai fo I se iloa. Ao se mana I o mātou tangata e o lava I alihi ma tamaita e whona. A lea nganga, le atua I e whamanuia I vai na au ma fuala au whaana. Whamanuia I a awa li mo tamaita I whomai. Fua ia I lātou le ata mai. Wāsa I linga mo tong whitinga mō lau whanau. Roi maua le mālosi fau. E ala I lo mana whamaroro. Le ngaro fo I male alofa a mātou te tālo. A inga wō mai māsani o whaanoa noa ala whai mare whaanoa noa. Ono māwhitanga pele mō tu sia ioti. Hei wha maise me wha māwhana whana lea ngāngo rau fio letu. Ia wha lotu te leina, wha māwhana whana, wha mālosi o lātu tangata. O loso e fua pēa lau fua e ona le ona. Male mālosi mo letu. Wha manuia, ki o mātu wātu nu pēle o Samoa. E ngalo I o mātou loto, o mātou o ngana, o mātou tūpana. Pamanuia I o na lau ele ngata I whale. Pamanuia I o mātou ainga, ma whainga mālo, whainga nu. Ale leila o fio ma taita ina I lato. Soswani ma musmusina I lato maua le ngana o le alofa mai whamaona. Ia maua e o tangata lau tele lau manuia lea. Ka manuia I au e karesia e fia.
Kalesia Kerisiano, so fola ina, na talelei ia Yesu Kerisu. Fatumu au ona, kaita ina au ngā ruena. Lo tumu ato toa, le ngano la o fio, maua le malosi, maua le olo. Ia maua ya ngana e tele moele a kua maua manga. Whamanuia i lau ngā ruenga wha misionare le kua. Waua ona utala ina la utala le leile la rolangi atoa. Ia whamana ina lau ngā ruenga. Whamanuia i lo lāku soifu. Mana tua fo i lo mātu ti talo. Tāma whanau o sa moa. Lo tono vaenga au le malo ofu natu lo latu soifua o wale sa o tonga mo le puipuinga o le file mu o le laro langi ato le tua ang le leila o fio mo whamulia e puipuinga o latu soifua e latu maua le mata ala i tiuke ma whaiva o tofi au o latu tonga o manuia fo i tāma whanau o sa moa mo i latu ofu nātu tono o onga maolunga, o lisi ma universite. Ia whamulia lo rato wora tau whai. Whamulia lau whanau o ofu nātu. O rato soifua, e awa o ina whanau o le lalolagi. E maisi o taalonga o whita mai lato. E awa o ina o whanau, maua ai le malosi. Maua le ato mai, o wā whaanga tama, o lātou whenga iai le aso ma lewa yaso, ia whamunia i lātou ngā ruenga le atu. Tāro fo i le tua mo aua o onga whawhaife au, lo ako ka wina ai lau whanau tārai, whamunia i lātou taunu whai. Whamunia fo i au o onga, whaia au ngoro o ina lau whanau. Maua pēr le nganga o lau fio le poto ma le ata mai, wha le atu. Wale o ina o lau whanau mo le tala ina o lau tala lele. Le alo o lau tala lele ne yasu, i alu mai mana le atu. Kai meo i luma mātou whalongolongo i se upu mai lau a fio pa i. La uma la o fio le atu. E whai la o ona whatauwa. Mau au e whi au. O moi atu le o whinunga. I ofi whawa. I longo mā lie. I tala le mātou whalongo. Au e wheta lai mai mo i mātou. O whanga o whi au mga ruenga o le neiva yaso whapea o onga le whanau. Ia maise o le lātou loku whatau inga le nāso sā o i runga. E soso ani mai la o fio. E iai lo file mua lo manuia i runga ia i mātou runga. I manuia ai mea uma tele pēle ni inga la o fio. O le nāre mātou titara. A tasi ai mara mana o ngadilo o le tangata la wai. O mātou wofo i nātu le ngana whatutu. Ia whai ai pēa o lava whinanga. Ai aua lava so mātou whatau ana. Lou lava swafa Yesu le li mai whaola. Wala tuai le mātou titaro. Amen. Pese i le kua, i le pese fast food. Fast food pese tātou te uvi ai i le kua.
Amen. O le launga e le suaf mamalu o le tua o to ma le ano, ma le ngang pa ia. Amen. Matua whiwhilio le neitai au e tusai ma tusi whaita waso a le kare sia wa. Maua mai le li whai upo e ono e o li whai upo e balu. O la o to e whaita wina. O poto ina tō. Na rato whesile lea ia te ia. O whape mai. Leni. O ona po nei ea e te toe fuatai mai ai le malo ia Israel. O whetara i atu o ia te ila tōu. E le tusa ona o tō i loa o ona pō ma ona tausanga. Ua tuu e le tamā i lana lava pule. E peta. Ea maua e o tōu le mana. Ea fio ifo le angana pa ia i lunga i ate o tōu. Natu au tū o le neitai au. Tulu'iga o le lalolagi.
Tulu'iga o le lalolagi, to the ends of the earth. O le fesili, whapewhea o na tālai atu le auso, tulu'iga o le lalolagi. How do the disciples preach to the ends of the earth? Leo tau mai le evangelia Luka ia I tātou. O ia lea na tusia le tusia o ngā luenga. Ai o loo tau mai ai ia I tātou le tusia Luka. Tau pe luas fu mai whāfo e upe whāsfu mai. Na wheta lai atu Yesu I le auso. E na nofo I le ai se ia o'o I na whaofuina I la tau le mana mai lunga. O le a le mana. O le a e au ngai. What is the power and what is it for? O I nā lea e a mata ai le tusi ngā ruka. Le na tusi lo na lua tala o ngā wenga le au apostol. O ai te o filo lea na tusi ai luka. Ta ua e luka ia te o filo e sili o na lelei. Te o filo o se ingoa na whao ngai na ngā luenga e tala noa ai. Ko wana Roma. Au nisi I whaliliu o le tuspa I. O whape mai o te o filo o sta mata o fisa Roma. Na mata ina I ao o ngā le lotu I tai. Rona wina. Ai o sta mata Roma e masani ai I luka. Sa hao o atu e Yesu na so o e winga I malo o le atua. Whai atu ia I lātou e whātari I Jerusalema. Le mea na folfolaina le tamā. Le alo tā ue le whai koe whā. Aisia. A wā o I nā. I nā yaso le a papisoina ai I lātou I la ngāna pa I. O tā ue le whai koe lima. O le polo inga. Ma le folfolanga muli a Yesu. O se vaenga tā ua o le tusi o ngā luenga. O le ngā luenga le ngāna pa ia. O le na fio mai ma le mana I lunga o tangata taritonu I Jerusalema. I le aso o Pentecost. Ma wha wau pēr. Na tai ala ina ma wha malosia le kāresia ma o tangata. An important feature of the book of Acts is the activity of the Holy Spirit who comes with power upon the believers in Jerusalem on the day of Pentecost and continues to guide and strengthen the church and its people. Leao te lema o le taupu wa whatau wina ai le ao o ngā Yesu. E a whio mai le ngāna pa ia e te tau an toe fo I atu o ia I le langa. O le tusi e whātatau le ngā wenga whao wau o Yesu Keriso. E ala I lana e karesi. E ala I le ngāna pa ia. Le ngāna pa ia rava lea na whio mai a Yesu. I ona baptisonga na te maosia fo I le karesi. Le ia ma whai ai o na whao wau le ngā wenga a Yesu. I le lalolagi. O le singia e lau apostolo o Yesu. Neri, ona po nei ea e te toe fuatai mai ai le malo I a Israel. Disciples asked Jesus, Lord, are you going to restore the kingdom of Israel these days? Na tali leo Yesu, e le tusa o no tō I loa. Ona pō ma ona tausanga, ua tua le tamā I lana lava kūke. Ia e au mai, fio ifo le ngānu pa ia. Ia I lātou ona vea lea o I lātou ma mori mau.
o Yesu i Jerusalem. Tai o malava, masama wila e o lava i Tulu'iga o le lalolagi. Tele mea sa te tau na o wina i lauso. I ui lava na o wina i lato Yesu, e winga i le malo le atu. Aro lato fesili ia Yesu, e winga i le malo le atua. Na lato fesili se va ainga whai utai. Ainga whai utai a na o lato lava. A o tu ese ai, nu ese. Mai le ata lea. Upo le auso. Wa whai loa mai ai wa ngalo ia i lato le tala inga o le whao le tanga. I nu uma. Au tangata sa lato mana na o. I le mesia e au mai ai mamalu ma le mana i tangata i utai. Ese le mea lea. Wa ma ai ai le au utai. E tai. E le isa undi. I utai a mo le tai wa whiwhiri a le atu. O le maa lofa le atu nuu. Lea o lo manatu ai le au so. Le o le itu ai ma maa lo lea. Na whina ngalo Yesu e ta lai e ono so. O lele na e le tali a Yesu. Le tali atu Yesu le lato fisili. Ai na wha manatu atu Yesu ia i lato. Le forfolama. Le a maua e o tou le mana mai muna. Tau tino manino Yesu. O le mana mai ngā, o le anganga pa ia le. Au i la tolu, le au soo. Re na mori mau le ngā wenga Yesu. Nā la tolu vatu le whaala. Tulu'iga o le lalolagi. O tu'uina Yesu ia i la tolu ngā wenga. Le misiona. E tau na vei la tō ma mori mau o Yesu. Ta la iaku le tala le le ia winga ia te ia. Lona ma liu mo lona toi tū manu ma lo. E sala mō ma le wha maanga longa. I le Tulu'iga o le lalolagi. Jesus had given them a mission. They were to be witness for Jesus, to preach about him, his death and resurrection. And the fact that repentance and forgiveness can be obtained throughout the end of the world. The mafu angalena. E te tawai, na whaatari le au so o Jerusalem. Ano le patisonga le ngā pa ia le. Le ala tō maua ai le mana e mori maua tuai. I le tala le. O le au o le awhiwa ai o Yesu. E te tau man toi fo i atu le tama. E mau ai le pule, le mana, le mamalu ma le malo. Na ia au auna ta ngata uma i atu. The session of Jesus where he has to return to the Father, to receive authority, power, glory, and the kingdom, so that everyone throughout the world should serve him. Le a to le fuatai, le tua o kamata i a te ia lama. To le fuatai lo na malo, to le fuatai mai ana whaamiana i o tangata. A le lingi mai le nganga pa i. O le lingi mai o le nganga pa i. O se awala po o e whaasino i mea umu. Na fola mai o le tama. E whaia mo Israelu ma le lalolagi. Mea le ngaruanga sirisili o Yesu. What is the greatest act of Jesus? O Yesu. O tangata e le isi ansala. Ta lia le oti. Me i tātou maua i le o. O le malio Yesu i runga o le sātauru. Mo oima. Le ngāgua na sili lea o le alofa.
e lei noa e le lalolagi. O lona alofa e muti vale, o le alofa e le whātua o i. A e whaalova, e o i tūlina o le lalolagi. Le au soa. Tātou maua le ola. Tātou maua le whaalutana. Le ala ia Yesu Kristu. Au le whiau fo i lea mo tātou. Ia whai tātou ma le whiau. Ma e muli ia Yesu. Ia tā lai atu lona whinangalo. Lana tale le lei. I Tulu'iga o le lalolagi. O le a, kou soifua mo so tātou ola. O le a foi so tātou maros. Ia whaonga mo Yesu ma lana tale le lei. That is the greatest act of Jesus. Accepted death in order to give us life. Jesus' death on the cross for you and for me is the greatest act of love the world will never know. Amen. Sia pele. Leli. Pa fonga maia. Upo e flase luna. O tai swanka ia o tātua iho i Yesu. Peo na maua ai mai la apostolo pau. O au foi. O maua mai le luia mea na o tūna. Ia te o tō. Le ala pōna whaalate na ai le o Yesu. Na i tango ai le awe. Ua i le whaatai. I tōru toki e lea ma whaia. Nā tango ia, nā ai. O pino le nei o tōru toki ma sui o te. I o tō whaia le nei mea ma whamana tunga i ata. O ia whapea pōi le ipu i o uma na ai o whapea. Le ipu le nei o le whengai ma fōu lea i o tōku. I o tō whaia le nei mea ma whamana tunga i ata o iaso uma. Tōku te inua. Ua o aso uma tōku ai le nei a reto. Ma whinu le nei. Tōku te whai loa tuai ma liu e li. Ko i a whio mai ui. I o tāpu i tāu. Le atua whakawau. Le atua lena e whaino te mata I rau langa ka kustai. Ia awa e te mata se ma mata. Ma ngaro mai le I toma. Ma le kare sio. A o mātou wawa maia. Ura ai kari. A o mātou karo reni. E a pio I polo wa nganga I lunga o au mea rofa si. O le a reto o mai wani. A mātou tāmu fia pōi makai. E a nganga whafta. E a whaka I eina pōi mai mātou tāmu. Tāwhai tēne lava Yesu. O roso I fua ato toa na ofo I na mata. Ko mi ola I na ai o mātou ka ngata anasa. Tu maui la o tio, le inga le whamanuma le whaitana.
Nei mas umai o e te tāua. Amen. On the night when Jesus was betrayed, he took the bread and he gave thanks. And he broke it in pieces and said, "Eat this bread, this is my body, broken for you." In the same way, he took the cup and said, "This cup is a new covenant to my blood. Drink this in remembrance of me." Lea lava pō na whaalata i nai le li o Yesu. Ia tango ai le areta. Ua ia whaakai. Ane tofi ai lea me whai atu. Ina tango ia i ngā ai. O lo tino le nei o tofi masui o tō. I o tō whaia le nei mea ma whamantunga i ata. Whapea fo i le ipu. Uma na lato ai. I o whapea atu. O le ipu le nei. O le whengai na fau lea i o tofi. I o tō whaia le nei mea ma whamantunga i ata. Ia sa uma tō te whenua. Maua le a reto mai waina ka ofisi de tātu talia ka tasi. Mai tātu tesi se laurus tu martor. O mai le nei mat, o na e ana o sana lei, o le kuna o le a wasuena e Yesu. Tulu'iga le lalolagi to the end of the world. O le whailonga lea
whainonga o le soifua atoatoa o le tātou alii o Iesu Kristo. Na ofo ina mai mo oe ma le lalolagi. Ia whake foi o le tātou atu. Ma tuwha atu ma whailoa. I le tulu'iga o le lalolagi le alofa tele o le atu. E ala I lona alo o Iesu Kristo. Le tātou maua I le ola, ma maua atili ai la. Tātou tātou. Le atu, o mae o na mātou whakataunu ina. Lau polo ina. O mātou ai no tau no masu. O mātou mako oni. O mātou whengu foi. O mātou mani e loa lofa tele. O mātou. E soasoani mai o mātou kamata. E a o mai le whawaiwai. Ka marosi mai e lau fi. Ia tuku pēra I o mātou loto. E tā ua o le soifua ma le ola o le mātou o ito Iesu Kristo. E ma whai ai o na mātou whauau na pēra lau talo le. E o lau ai Tulu'iga o le lalolagi. O le mātou te talo le. Mea o tutoe o le mesa unina, pa maa ngalo mai I mātou. Lo lawa swafa Iesu le ni mai whaola. O mātou te talo a koe. Amen. Tātou vi atu I le atua I le pese 5 maltasi. 5 maltasi le pese.